мене хундите телехаракшат, та нен каралда, жугурту хулыгы мане элжеті дамжолыға. Мане студин айлшын, муно дырхым бұйхыды, мане бурят олсы арады поэт Нина Тактахоевна Артугаева. Сэм бэна. Сэм бэна. Зэ, Нина Тактахоевна, та хонину удара бидын тие хувалдытта, ямар хонин тэпта, ямар шыны намуды бүшегэшэпта, ямар хонир халтэ уилыхыры болжэнгэш. Шыны, эгэл шыны хонин харбэнуд гэхэдыл, инам, шыны ном бутэжа гаргадыла, тэрэ ном, ном нэ, манэ, бурята улысы ху урилданда алтарган натын зорулхан урилданда хойдыси хуру изилет алтарган натында монгол гүрүнгүрү айш шошко бена маны нама санне ажылшы да башкын инин ном шул буде бүшен автор куну дашкы күйүптү харингла намутны ашкы намутны айш шошко жет хашинге айш шошо ябадит хим мудыктыгы ижүлсө мудыктыгы Тема нэг шин хоним байна. Но би зашёл шухун хатал муну дэри нэг им эгэлтэ урту гаргаж байна. Энэ ушбут муну уйин ушбут бурят хлые мартаж байхын заахын ушбут хургахын тулу игэдл ушбут намуды е. Шулгуды зарууш бэша хаша гэшүгэш. Зубута. Тимыл байна. Тихде ина баро барохын гэж номны хивутты зарылыкта ном хаймда, ха? Ине захит хэрэгэ эрчилгши мөнгөр гаргахан ном. Муно дэри мане сойла ямын шидитэ орон захиола юртымсы гэхэн урлдан да хават хатымня мөнгө хомолжа ине хорин дурун онны хулвагар. Энэ намуды имни гурван зун хэгэр гарга хэгэж хараалга таш байна. Энэ нома хэ баярте. Цойленго ямды их баяри ему дунуп игэж захёлшы до дымжиж байхэнтэн. Зубта. Энэ номны хата шон гым хэлжиси. Энэ ном хата муну жылхын хэби бита гэр булын жылгыш. Тэг гэр булын жылды зорлогдон ном. Энэ ном интернатацтын бүшэтэ. Убугын Абаныр хүгшин жинер хүгүтэн сокта хугаат энэ ном сошол гуди яолажа дуртеш улгуди шилдэж умшажа үши буде бурят хэнд хургаж байгаа таген утгат. Зүпта. Энэ шыны номны на алтыргын надны их урилданда хоёр теори злэгэн химтэдэ ха. Энэ их амжилтартна тана амаршылы. Тигет ин июль харда болхоё байхын бүгди буряды алтыргын надны номы мруйсонды номы урилданды бахал туру хоризлыгылда гыж танда хусие. Ага. Зэ. Тигет нин Тактахоевна поэт песенник гыж юнгэшип гыж нен тухай бахорлды юнды бхыда тане олон шулугутне муно дере харадус хыдымне доонут болон кэвэнэ. Тигет поэт доошын мим поэт ха югарын до тегешип гүзнин тухай хорж үйт. Поэт песник гүзмне хата. Шулукшу доошын болны геш куда зарим хунутне нүшем оодо шулук бүшет, оодо хужум бүшет, ошо оодо доолдык байна. А битне тере гурбын эрдимен неге ята жабды күн байна. Шулук бүштік. Тоуны шулығы үгінуді бүштік хүн болады жамнып. Жегет тоуын кәшімні ғе тұрың мұндылғыду бізін қылны хімдіңді нен тұрың үгі байға кіжі. Жет үгі үгір ханға тоуын бей болға кешіп. Жегет лі сашта болғыду хүжім үгір хәшінгет баға тоуын бей болға кешіп. Но темыл да, тем отқытай. Жегет Тигде ине дом болхын ордате шулык бишиктет шулык дери хугжым бишиктет тигет доошын баханы дойы гуис хыхдын одол дом болжаган хымда ха тимукта тигнулда тигет тане ине бишин олон тоты шулугу дери хугжым бишикдежи ихе олон доонуд гарат вена тигет ине
Муно июнь гарын гушанда тане тусхай тима юн хэмда орон шулгэ уянгата шулгэ удышы болхая байн хэмда. Энэ удышы тухайга хуржу гэдэ. Муно дэрэ болхото нэн түрүн утусар ярлдахадам нэ тэр артистнут нэ тэр бүжэшхэд нэ хабаад хэбжэ гэж үгүйоу гэхэн байгаа. Чигэд чигэ шаа муно дэрэ хархадам нэ хоэрлэм хүнуд нэ ерштхэ я болоод байна. Зоригт нууна та гэж ивтэн агада их удаан ашилхав чигш мэдээсэл ерв чигэт хэн гэшмнэ Михаил Пирогов гэшмнэ хүндтэй элшнэ тод байга тэр хүмнэ Австрия явшха болов чигэт Австрида Австрия хан гэш хэл я тэр хулын Австри гүрэн хо намда видео болго барим илгээ хэм гэш хэл. Тигэтлэ бүш бүш бүжгшдэйн бүш артистны хуха батхалда тэт монгол хо сагаде мөнхө болд ирхэ вэн эшлэн ирэгэж миний шинэ дунд хөжин бүшэд өөрө төр дугаад уулах тигэт аяр холын москва хото хо Чингис Елена Юшаевтэн ирж миний гурван дунуудыг гүсрэх гэж байна тигэтлэ саштын манай нүтгэ харганаг нүтгэ их гоёхан өрийнхэн хуулалт их хөвөн дугар бадамжаав гэдэг мөн Владивосток хотода он зэрэг албаны флоо дээр шилжээ ха он зэрэг албаны ансамбльд номгон далайн ансамбльд төнд гол дуушнаар хөдөлнө тэгээд мөн амралтада азуненга амралтада ирээд баха энэ наадан дүмнэ үдэштүмнэ хаваадах гэж байна л да. Тэгэд нэг ихэд их шинэ дуунууд нэг ихэд их шимшил да их шинэ дуунууд нэ зэдэлх хоошин дуунууд цахам нэ хит дуунууд болон өнгөт сэнхэд дэлхэ дээр гэж эрдэнэ бацсох Ариун Чингис Ли Ринчин Дарсиренов намайга бумар тарэ тэгэдла шинэ шинэ дуунууд эцэгнийш Бимбаев Чингис Мажапова, Лариса Сампилова, Ирина Шакдурова, Чимбит Санжимутупов, хоёр тэгэтла, хит болгон хэнгэргэм нэг жас Дубанчикова. Ну тэгэт нэг захан нёс байх ёотой биш юм бода. Хөв юм уу бүхий нэш байх юм яг хөөрхөн аргагүй байна. Но намд юушлах юм да. Энэ удаши хөтөлөгшө манай бариатрамын театрэмнэ гол бүжгшд болно тед баха нүүс байхын юм дэхлэй ихэр хүүхнүүди бүхэлэгтэй гэж тэгэдэл режиссёрнэ багал бариат театрэ байх ёотой тэгэд заштай энэ их ажилдам нь манай соёла яман манай үндэтний номын саны ажилшд гэд хувь та тоглох гэж оролдоно. Мөнөөдөр билетүүд нэ узар болж таранхэ. Нэг ихэд билетүүд манай пайдут уран зохиолшд басхад тарааж байна. Тэ тэр хэдий билетийн шуулууд также би хэм мэднэгүй. Но намда чем өвлөх билетээ хөлхө ёотой чэд. Өшөө нэгэл байна гэж шууд ачаад нэгэлсөө. Тэр нэг их хэдий билетүүд бол ат харнав та гэж найд. Зэ хэнда а нин так тохойм на тигэд манай харадус хэдэм нэ на а юн харын гошанда их том тим тоглолта болховын гэш тигэд уянгата хайхан шулгууде дуунууде удышы гэж нэртэ гэж ялгав бди тигэд им олон дуушад таны бүшин шулгуудэр а захиогдохон дуунууди я харагшатта дурдахын хаймда тэгээд энэ үдшид нэ их хайхнаар амжилттайгаар өнгөргөлдө гэж танда хүсье. Тэгээд нин тактахойвна хэлжүгэйтэ бүхий дээрэ хэди дуунуудыг табыш болно гэж. Бидний нэн түрүн 18 онд 108 дуунд гэж ном гаршигтай ном гархан байна. Тэр номоо гарган юм юу да? Намда олон уншигшад утсаар намда хонгод ам байна. А манартай энэ номууд хүртээгүй өшөө гаргахныг өгөөчэд 2 жил суу
тухшарж ядаршы байсара маны барлыгышты бүхий талмайы даажабдык. О-о, барлыгышты тубай бес бүлүскүш генеральный директор дарыгы эркелыкшы Вячеслав Намсараевичнын бутоулжа хорин хоир онда зон найм дону дегет нама гарган байна. Тихиде хойди шихы бүлгэ шапты. Тихиде трен сомни зон душын дурмун дону дорам болна. Дед муно дэрэ муно хорин дурвун онгэ шапта. Тихидла хорин дурвун онэ сакта зон далат на яд дону длу мундулжы байналда. На дону шни мундулхуда хонин дюмулда. Игэд үлсор ябжывады гэд хунуты хуурд хутогу алин. Нэгэ хонин ушар харад гуды. Арин нэгэ тэ ошажу хунудэр хуурлдуд нэгэ зушыг бушыг харад гуды. Хэн утхаты, хэн ханаты, урхша ханаты шалхимгу хунуты узхада алигу ань утага айлсан шашхаду. Нэгэ зүрхэ сэтхэлдэшн нэгэ бахан нэгэ ему да сошня байрлаадла шалхимгу да. Тэгэл муно дээрээ натай бурж байгаахан гүб хүнэндул шүлгүүдэй бүшгэд урмдүй ход хүрдүүг бүшо. Тэгэл хүнэндул уғадал. Үнтхэн зайгүй тэгэл гурбу болсар зармтэгээ дүрүү болсар шкадара. Шүлгүүдэй мүрнүүдэй мүндулу ханила. Дээрээн толгүй дэшын ям. Тэр мүрнүүдэй айлшалжа ерэл ханила бүшэй гүбшта тэгэл. Ханаан согу тэр мүрнүүдэй гүлүүдэн түхүй мартад байхаш. Ямар хони? Тимхэ саган царха барядла. Столе сана ширеге сана хугатла. Бүшгэштэ. Бүшэгү дарга. Тиму да. Хэнда. Тиге дына нин так тахоим на мане харадус хыдымне, мане бурят поэзин туха харадус хыдыма. А олын шулыкшыт, шылхыда дондыгулзы туев, Дамбажал Сараев, Даши Дамбаев, Гунга Чимитов, Гхымыты, Шулыкшыдны ехы олын шулығудыня доунот болған бен иды шулыкшыды. Тегет поэт песенігі дорторхылныхын бебді да. Тегет таны аяр зоғарын доунтны баға, таны аяр зоғарын шулығудны доун болот бені. Муны ойды ұшо ямыр поэдут түтіне ұрын бұтайлыну доунот болған кеш. Энэ асуудал ихэ хонин утгатай дүндөв хөтөгөө юм гэшмнэ сак сакта сакэс хөхдөө эдэ нэрлээш уран шүлгшдэмнэ гунга чимитв даштан бай бай эдэ шүлгшдөө шүттэй дөөшдэнэ энэ алтан дэлхэ дээр ажлах хэж байхдаг шүлэг тэр сакта ямар гоё сак байгаа гэж ихэ хайхан сак байгаа Но харик гунга гамбо чимитовны но муну сагы ингза абалда. Но даштан байхта дондог усу туй бай, мэлсан бой бай худ ушит байгаа губтай да шулгшитны. Ихыл хайхан саг байгалда. Авторска гонорар тулдаг байгаа дуунууда. Бутэхэдэн орай дуунуудын гараг. Удааш болон гуйгурл юу ядаг байгаа. Хүгжин бишгэ хүнүүд олдадаг байгаа. Манай Дашадан Баев. Мүнийн үтігейгі шабда, манай харганаан үтігей. Базар цэрінда шиэдэй ихэ хани холбоутар хүдлхан байна. Би мүнө баха, энэ сагай саг, гэшгэн үдя саг сагта сахилзу хүхүдо. Би мүнө баха, цэрінда шиэд шайжын маевтэ, аха захар нихыл гилда, ирэшуул хэйхил гилда, пүрубы Найдан Штамирановтэ, Байыр Владимирович Батадаржиевтэ, залу хүбүн, Алагуй Егоровты, монгол гүрінді бәйна. Яғалы олын донуды бүшеп жасықта. Тегед, мұны дәрі Вера Сергеевна Шабасоеваты, Лариса Константиновна Халтановаты, Нар ойу, Нарым Батырты үшібуде донуды бүшініпті. Мүнгін құқын ұттыдар үшібуде донуды құды зүділжі байдық. Тегед, Вера Шабасоеваты баға үшібуде донуды бүшіжі зақылапті. Яғалы хойыр хүдей дуынудны ештайна. Алтын дылхэн алығын дәрі мүндулуд байны гэж хүлхэді болға. Чигэдлам. Саашал, дүнгүш хүлхэй хүлхэг ешіптайна. Дүнг ешімнел, егэдла, дүптір соғу барядла байхэн арғы гуэ байна. Саашыда
Дом болгэ, дом болжу мүндэлгэ. Арзаны шыхынды, шыхыны хүшіл болжы ябай гэж ахнадылы. Дуынуда хүшімтэй болгу хат яд мүну үйді. Тэр үйді барак байгаа, тэр клип гэж ехі болгады гэй байгаа. Мүну үйді ху клип, югшылыйда үнгэты. Тим, да. Хүшімті клип, видео болгы бар. Шүлгүүттэй дуынуда таарулжы. Қарғығы жүйекі құны орылдылғы қарғынам. Тегеді, мұны ойымның шүлікшіті доғшы долыңылда бі, орай бі бүгіжі шүлікші доғшын бүгіжі ябды көйбе. Манай сылыңғы емігі Ингелсені Михайловна Гармаева ғад бүхі үйіні манай бұрят хизарымны, бұрят ұлысымны, шыдеті, әдеті, үгішкілі үлді аға темі, үзіті, ғазыр дайдын ұдайы, ғазыр дайдыйы, қады ұлын ұдай мақтажы, яжы байдық, дон ұдай бұшы жы байдық, кет оғыру түрі дон ұдда құғышым бұшыдік, амыры кешапта, бетіне құғышым бұшы шатқы көй күн тегетілі. Нығыз ақын түр-түрділер күндішік байдық, бі ғандығы оғыру құғышым зашуыр шатқы байға, ямыр қойы байға кешіпті кешіпті. Би зашоқшыға атаныға ғанандым нүгі би болдық үмінің дайын ғадет. Би ғандық ба. Қойдығы шатқығы үмінің, шатқығы үмінің теші шығдулығыны өрігі хүріккөйгі жанадылы. Ғансыл донудыңға үнуды бүшетілі ябдығы лібді. Должы Ташриевна ванчыжу үйгет маны, әді қойыр үхіндірінің маны сылыңғай Үніне еді Матвей Раданчы үші барғы ебқыда үйдінірні үйін күшкілі орынзу хиолшыды қолбуны күшуд болғы вағайым кет мұны түрі болышы, яғылы донуда, арзынығы донды таражы емнігі күді болғы дегеділі. Үші донуды біштік ағайым басқыт екі олым, сүсік дамбай бабайына. Сындымы Дашиевна бабуй бабайын өтінірне құл доғышы шулықшы басқыт қатын үшіндір. Зіпті. Әнда, ең тәкті қойымна, нәріш ені яғылы олың бұрят доғынуд, шыны доғынуд ғаржы байын қиымда. Тегед, нәріш ета зұп қылыныт, Ингесіні Михайловнағы хүгін олың доғынуд құнды мүдежі болғын, еқі түрі бұқы бұряду демне ажағу жүбәйін ғазырнуудар, нәңген ғазырнуудты зәрі олықтығын, еқі темі зәхет доуынуд, шулығын бүшет, құбжымын бүшет, тегет қойы әйқын клип болған, мүдежі мәне доғышы түрі клиптің доу-доулад, темі қойы әйқын клип ұт, мәне арызонды мүдежі болғын қай. Нәрі та зұп қылны Клип болжы ғарқыдың хүнгі әші шағынат, ұшу нүдору қарат, түрі дойы нүмкімді бүйде сілді авыжы сашын баға доғылжы хилдік. Иғы үліні доғыны отқы егет ғарыны қаймда. Зе, нен тәкті қойымна тегедіні шыны шулығуд тұқайға, юғы қылғы бәйнігі әшіпті, шыны шулығуды бедінді оншы Доғынуд болғы шоуды емапты. Зәрімдегі әні доғынуд үшін емі қайым батырым. Бұрят шулығы майығар шулығы бүшкеге ғатына доғынуды бүшкеде тұры. Бұрят доғыны шулығы айынғыды. Айынғыды үйедің тұры. Құнықты музыкальный слог күніп жаға. Құқжымы айынғы үйе. Тыймы үмдің құ тару жағыд. Бүшке өтті қымша. Зәрімдегі телефоны қарай ұтысар елдіңдат, түрі ұғығы, түрі тешін қарғығы, түрі ұғыны түйгі егет. Баға түрі ұғынудыңға қолбо, ұғынудың құтар ұлжып үшті күпте. Жүңілді, доғыны ұғыны шонды ғыр бұтыды күйім, шулы кешіш бағынды ғыр бұтыды күйім. Зәрімдегі мені шулы күді, бұтайжы байқыды мені, баңығы Ойың жы көрті сетікілі айығылың. Эбір бүреге хүкшімейе шағының. Ижи хамайынға оғжиы көкің. Изін дәдіда хүлбірін надың. Бі хайрата абыжын үліп. Бі бұрят қылые үргініп. Бі турыл қылые хайрылынып. Бі бұрят бі.
би поряд хумби. Хун шобуте зэрлгэй хэнсо. Хун туржы мундулол бида. Ух карбалэнга эл жэнсо. Уры болажол турол бида. Айын замэнга харгы ешэнылын. Анды нухуде зугайы урен. Ух унди ямарта гуи пайнап. Урга хударгая оршогуи ябан. Би хайрата абыжын үріп, би бурят хылые үргынып, би турыл хылые хайрлынып, би бурят би, би бурят хүм би. Ина дуын мүнділуға екіл хайын байға чатылам. Мүнгіне талар нүгізақын асуудыл ғарат байна, би мүні Ina концерт гэнэхэн би бидар дурхэн нэбтэй үдэшэг нэбтэй. Ina үдэшэн билээд үдэй мүнгүй ху дуон үдтай, шэнэ дуон үдтай гаргаж байна бия. Тэр анжар овгэ хэхэдэн, тэр үнгүдэй видео бүлгабарий хэхэдэн бэшхэлэ яха. Тэр хуулай дэнэ бэшвул хэдэн гэж байгаад хүтэг адл тэр мүнгүүрүү гэд саршнэн ажлаа я бурж байна бия. Зарим ойлгадүгүй хүнэд ханна ёдэй, ina ихэ үдүшінгөө мүнгі хана хүдігі мабдаа гэж үгүй әнэдіне чимүй бүші. Ганса, ну, манай сылынгай амайгай шат ехэд ола ариэндэйн гэшылы яа, энэ фениксы мэн ариэндэйн үрдэрэ тажава. Бес плюс баха намда тула харгый мүнгі емне, хуэр айшыдэй мэн харгый мүнгі ехаага. Тэгэдлэ бүші мүнгі мэн ху энэ дуунда, тэгэдлэ шхэлы илда. Орой баха нэгэ нюс я нэжу хуха. Дугай хуга хам дээр байгаа дагэш. Хэнда. Тэгээд нэн тактахуэвна таны нэ ихэ хэхэн шулыг задылвэгэш би бурят хумбэгэжа. Тэгээд манэ олэн муно уйын илэнгэ я бурят шулыгшыд поэдуд. Ганца манэ бурят олсэвэш агэймнэш ер, хугэш ер, тэгээд монголэмнэш ер, шынхэнэмнэш ер бурятуд. Бурят хунтухэ би бурят ве. Бурят хылын тұхайға бағал олын шылығуды бүшігін байдық. Тихіде ені олын шылығуд, со таны шылық баға би бурят хүн бігжі. Ихэдір бурят хүнэ сытихыл харолғын, бурят хүнэ юнхэмдай үрмылзыл харолғын темінігі. Онзығы өтхэдай шылық гэж айлғап. Тихэд ені шылығу та бүшігде забыл дуын болық қағыр зари оты бүшігін байдық. Тимігу? Бурят хүнэ сычгылыйы дайарыха шулы күрігдэй хэймда, яхдашы. Тим, да. Бурят хүлыйы мартап тигэжвэж, зарымынны оғолжы хылыжы ябдаг тигэжы хылыжы болхуғы. Энэтны ехэн нандин күрігэйшы. Яхдашы биднэр энэ үй-үй-үй хон дамжы ирэн бурят хүлыйы түрл хүлыйы, аймаг-аймаг арашы е, орынгүй хылындэр шығурлдыж байы, Чегэж байгаа амны бурят хүмны бүрі үргін болжы, бүрі байын болжы, бүрі дүмгі сәргілі бүрі болна, манай хырғанаға сәргілі бүрі олым болжы, бүрі ғойор, зүділжы бурят хүмны арыз зонду, арыз зондан ғос хүлді кішгі я, зүрхінді шынгіжі ябғы яғдай. Жәд манай бурятай орынзы шолштай холбон, негі менгі юхымзын ғошын дұрбон онда, Мартин хориндай мүнді мүнділуғы хиымда. Манай бурияды, айсы сәрі ғыш, чигады бурият мүнгілі байға. Чигадылы мүнгі болғыды, айын ерін жылы қоқыса ұңғыршы ба. Чигады бетінір, үнді мүнгі дәрі үйгіжі, үйне сағы үй хүтілші ебін зауші олшыд, қу бұлтыда амғылы мүнді үйне хүрікті хам орылсы Нөөрі ешік шарайы харуулғы яудайып жегжі орылтынып жылда. Тегед, нен тактахуайымна, ені таны үдіші гініп деген, таны доу ноты зарелудың үдішіді, еху олын мүдежі доушыдынай хабатқығы жойлғы бап деген. Тегед, хүдің олын доу нодетіне ғуисытхығы, тэра Фениксығы театры тәйзіндері. Тегед, үні та хорвы хаймтада, менгі үйінзің ғошын дұрғын ғынды, маны бурят монголай ұлысты, аңқы тұрушынте бурят монгол ұрынзы хиолшыды холбон ғыж бей болғын байынығы жайар, ерін жылы сады тегед, мұны қойыр менгі қорын дұрғын ғынды, үні
холвоны зохиогдохор аяр 20 жыл болба. Тиге таны эне уйынгыта удышы эне орын зохиолшты холвоны 20 жылды зориологдыхык жайылгы бут тиге. Тиге ушо эне уйлыхырыкты эне 20 жылдын зориологдыхын ушо орын зохиолшты зуго ямар хымжэе болгонот муно жыл болхы гэшбінен тухай мүдіні гэшбуд. Сен болтай дед. Эне зохиолаймны, орын зохиолаймны харгийы, маны дейі дымжыхы, маны орын зохиолайм жоғышылғым да, орын зохиолай бүшеші дейі егшілі, орын зохиолыну дейі бүштік арацону дымжыхы хүріктеп жек жанып, чегеділі. Эне холбо хэмжэнүүдүн гүрнэх юм да. Муну хуурлдных юм гүртэн тэгэд. Эне июни нэгэнд фугуде хэндэрэ үйд тэгэд эне улаан үд хутын мүндэл нэ хэндэрэ үйд мандай зохиолшуды ихэ дэмжэж талмай дэрэ маны дэй нумуда зар болгож тарахы юмнэ гэшхэл юлда. Улгам байна. Дымшын байна мандай. Нин так тухойым на тигетен мане телевизор харакшытта тыра орынго удышы тухай юнгы же уриал хылхы байныпта. Че уриал, уриал гыхыдыл. Уриал, уриал. Уриал шы, уриал хыды. Эна удышыда июнин гушында билетут баяхы йоте, ушы улухы йоте. Тигетен фениксын директоры орлықшыты құрылғыдым декілейін біледуде құрты ғаған бітнір үй ақып жегжі. Өші, қатны егедігі аға. Темі біледуде стулнудыр құнуды ебақта білед құрты ғаған құлқып жегшілейін деген байға айындағы жа. Өгі ғанда жетінді біледудіне шығынды күді ұлуд бәйін олда. Екінші біледудіне құтара ұшалда деген. Сенкер экраны еманы бұрят төбегі сөтіп қаржыбайын, арзонды құлқы бәніп. Ені мұны жыл күр бұлдың жыл кеші, деймі үші бұты еңігі солу сағылы жа, бұрят қылындері қуырылды жа, бұрят қылындері бұшан шулы бұды е, үші бұты емші жабекті, бағақым үші бұт, екі тұргор юңыз ежілдідік. Хэнда! Танда байыр хүргийе, нин такта хойвна, тамны мин ходуқы ходыл ажлахыжы, ходыл жулгуде бүші емнах емтада, нахан соғы бақшылғын, бұрят хылненгі тулы ходыл орылдыжы емнаты. Теге танда амжылты хусие, бұйын үлу үрые хусие, теге дылы таны хайхан жулгудер бүшіктіғын ла қойы, ирғой хайхан доонодыла зыдыл жыл байғылдағыжы танда үрейі. Зай. Байтай. Дұты теле қарақшыт, мұны июнь харын қошында, нин такта қойымна Артугаеваға шулығудері зыдылғы доңуды, ойынғыта яқын шулығы болын доңуды ұдышыды таңда ерет тәкж бағыл, маңды дамжолғын зұғы өрініпте. Негер дамжолғы ятығыз күхімне, байыртай.